Бу күннэргэ Аммаҕа норуот маастара Россия декоративнай-прикладной искусство худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ Валентина Стручкова Сарыада Уус, Уран Уус абылаҥа диэн айар үлэтин быыстапката арыллынна. Маастар республикаҕа сабынан баайыга суос-соҕотох норуот маастарынан биллэр. Валентина Васильевна илиитин сылааһынан баайыы сап тиһигин дьиктитик дьүөрэлээн сүүстэн тахса үлэлэрдээх. Онтон отута олоҥхо тиэмэтигэр буолаллар. Маастар бу үлэлэринэн аан дойду бары муннуктарын кэрийэн, быыстапкаларга кыттан, дьон-сэргэ биһирэбилин, сөҕүүтүн-махтайыытын ылбыта. Суумката хайаан даҕаны саптаах, списсэлээх буолааччы. Ону оччолорго аан бастаан кини биһиэхэ Бэргэһэ баайталыыр, шаарпы киин этэ. Оттон бу олоҥхо тематыгар үлэлээбит үлэтэ ордук үчүгэй ити дьону тардар. Билиҥҥит уонна оттон саха киһитин кутун бастакы били саха олоҥхото киириитигэр кини онно сөп түбэн ити айбыта. Оттон талааннаах онон биһи кылааска оттон биһи киэн туттар киһибит диэххэ сөп. Сарыада Уус айар үлэтин быыстапкатыгар түөрдэн биэс үлэтин туруорда. Олоҥхо уобарастарыттан ураты таҥара мөссүөннэрэ, авангард тиэмэлэрэ турдулар. Маастар биир улахан Сикстинская Мадонна диэн үлэтин икки сыл кэриҥэ оҥорбутум диэн бэлиэтээтэ. Сылбын Россия Москва, Питер хаҕалаабытым. Ол онно Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ диэҥҥэ буолан кэлбитим. Дьоро күн Сарыада Уус дьиэ кэргэнэ, чугас дьоно, доҕотторо кини түбүктээх айар үлэтигэр сүгүрүйэллэрин, киэн тутталларын биллэрдилэр. Мона Лизаны наһаа билэбин. Тоҕо диэтэххэ мамалар майгыннар. Персональнай выставкан аһылыбытынан итии истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын доруобуйаны өр олор. Маастар быыстапка иккис күнүгэр баҕалаах дьоҥҥо маастар-кылааһын тэрийдэ. Бүнүрүн быыстапкатын көрөн баран, арааһын үчүгэй туохтар ойуулаах, бичиктаах артыҥкалар бааллар. Эмиэ оннук тоҕо биһит хатыахпа суоҕай диэн баҕа санааҕа кэлэн олоробун. Валентина Васильевна эһиил Амма улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар Дьулуруйар Ньургун Баатур диэн улахан үлэтин өссө кэҥэтэн, ситэрэн биэрэр баҕалаах. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.